Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Dawˇ sha gaˇ sha piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Eˇlaˍ ve yaˇ Hawˇsheˍ uˉ peunˍ chehˇ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍhkaˆ ve yaˇ Heˍsaˍkiˆ k'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ 25 hk'awꞈ gaˬ peuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 29 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e lehˬ, Zaˍhkaˍriˆ ve yaˇ miˇ Aˍbiˇyaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ hk'a shuˍ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te luˬ piˇ leh, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˆ paˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ lehˬ Neˍhuˉtanˍ tehꞈ k'oˆ ve aˬ sho-eˬ htaˇ Moˉseˍ te teh taˉ ve kuiˇ vuiˬ htaꞈ htawˇ te luˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, kuiˇ vuiˬ oˇ ve htaꞈ taˍ uiˍ leh shaˍ hawˇ tuˉ tanˇ piˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ hk'e ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ leh, teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mawˇ poˬ leuˉ jaw. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh, yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ awˬ hkawnˍ maˇ keu piˇ. Yawˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ leh, Gaˍsaˍ venˇ htaꞈ te leh awˬ nu ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Shu hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh, piˉ laˬ teˇ hkeh, heh hpuiˇ teˇ hkeh, awˬ chawˇ te leh teˇ geh chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, laˇ caˬ shiˉ chi shaˍ teˇ hkeh shaˍ teˇ maˬ cheꞈ veu laˇ leh, oˇ kaˬ lo teh sheˍ ve yoˬ. Kehˬ, piˉ laˬ-oˬ, ngaˬ hui shehˆ hkeh awˬ pon naˉ, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ awˬ pon hk'a shuˍ ehˍ pehˍ tehꞈ k'oˆ leh, piˉ laˬ chi kaꞈ laˇ caˬ shiˉ yuˬ e laˇ ve shaˍ oˇ ve htaꞈ shehˆ pun pun-a leh, nawˬ teˇ pun heuˆ, heh hpuiˇ g'aꞈ teˇ pun heuˆ, ngaˬ teˇ pun heuˆ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve naˇ laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ chi hk'e teˇ pun pehˍ tuˬ ve nawˬ a shu maˍ laˇ ve le k'oˆ leh, laˇ caˬ shiˉ teˇ pawˆ teˇ chi piˉ laˬ htaꞈ cheꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Heh hpuiˇ leh laˇ caˬ shiˉ ceh tiˉ chehˇ-aˬ. Hk'e te chehˇ chehˇ leh, teˇ pawˆ teˇ nyi ngaˬ leh laˇ caˬ shiˉ chi shaˍ k'awꞈ ca veu laˇ ve, heh hpuiˇ-oˬ, haˉ pehˍ-aˆ. Nyi ma awˬ pon nawˬ teˇ pun ngaˬ hui teˇ pun haˉ pehˍ-aˆ k'oˆ ve ceˇ. Heh hpuiˇ chi shaˍ oˇ ve htaꞈ g'awˬ hpaˆ leh, awˬ shaˍ teˇ tiˉ-ehˍ teˇ hpuˇ lo leh awˬ g'awˇ ku nuˇ-ehˍ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ shaˍ paˉ awˬ hk'a biˇ teh sheˍ leh, awˬ g'awˇ ku heh kuˉ-ehˍ ve awˬ shaˍ ciˉ cehˇ ngawˉ ve teˇ hpaˍ yawˇ paˉ a chi maˇ ehˍ hpoˆ sheˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ lonˉ awˬ viˉ paˍ lonˉ, laˇ caˬ shiˉ-oˬ, awˬ chi teˇ pun nawˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'a bvuhˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ laˇ caˬ shiˉ chi heh hpuiˇ nyi leh k'oˆ ve, nawˬ aꞈ chi hk'e te tuˬ ve a shu maˍ laˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, heh hpuiˇ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ piˉ laˬ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve, heh hpuiˇ ve awˬ lawn to nuˇ to shaˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ponˬ la htaˇ maˇ hpehꞈ jaw ve maˇ heˆ-aˬ. Shu hpehꞈ-aˉ ve shu hpuˇ-aˉ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaˇ-oˬ yaˇ-oˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ ve puiˉ ve k'oˆ ve, nawˬ hui g'a hpuˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ leuˇ-a ve awˬ hk'aˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve naˉ. Chaw mawˇ k'oˆ ve chaw g'a hpuˇ g'a mawˬ-aˉ ve cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, lehˬ maˇ shiˍ k'o chaw mawˇ a naˆ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hpehꞈ-aˉ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ luˬ ve k'o, chi awˬ chaw luˬ kuiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu hpehꞈ-aˉ ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui chi awˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ heh hpuiˇ hk'e le, ngaˬ hui daꞈ ve hk'aw lo laꞈ lehˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ hui awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ naw ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ 19 g'aˇ uˉ peunˍ taˉ ve yoˬ le. Yeˍyawˇbaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hawˉsheˍ hk'a gaˬ 19 g'aˇ cawˬ ve. Awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'o jawˇmawˇ 20 g'aˇ uˉ peunˍ taˉ ve jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Zeˍdaˍkiˆ awˬ leh meuˇ leh taˉ ve k'o, jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ 19 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ-aˉ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te-a ve. Chi pa taw 721 hk'awꞈ hk'e kaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui te luˬ ve pa taw, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi paˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ 20 g'aˇ cawˬ ve hk'aw, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve le. Yawˇshaˆ maˇ k'oˆ, Heˍsaˍkiˆ maˇ k'oˆ, Yawˇshiˆ hui maˇ k'oˆ le, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha kawˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw awˬ bon g'a taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ k'o Heˍsaˍkiˆ aꞈ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve, Heˍsaˍkeˆ chi yawˇ awˬ pa Aˍhkaˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍhkaˆ suh hk'awꞈ nawˉ Heˍsaˍkeˆ jawˇmawˇ g'a te ve 25 hk'awꞈ hk'e htaˇ jawˇmawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍhkaˆ awˬ ceˇ htaˇ chi awˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ ca pa taw, mvuhˇmiˬ luˬ ve shonˇ ve tuꞈ ve hkanˍ mvuhˇmiˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ shinˉ piˇ aˉ tuˬ maˇ cawˬ k'aw ceh ceh piˇ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Heˍsaˍkeˆ chi yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve g'aˇ va ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Oˇ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ pa taw Heˍsaˍkeˆ chi uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, awˬ g'aˇ uiˍ la ve, Aˍsuˇriˆ chaw hui htaꞈ kaꞈ awˬ hkawnˍ maˇ keu leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ k'awꞈ bawˆ leh k'awꞈ g'aˇ ve, chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Heˍsaˍkeˆ chi awˬ g'uˇ suhˍ lo te taˉ ve maˇ daꞈ ve awˬ pa kaꞈ yawˇ maˇ henˇ yuˬ, awˬ puˍ kaꞈ maˇ henˇ yuˬ. Oˇ, Daˍviˆ aꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve le. Ca taw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ leh, teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ jaw. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve hk'a peuˬ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh chehˇ leh yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Heˍsaˍkeˆ hk'a te ve hk'a peuˬ chi awˬ pa hk'e le maˇ heˆ, awˬ puˍ hk'e le maˇ heˆ, Daˍviˆ hk'e le, Moˉseˍ tcuh taˉ laˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve pa taw G'uiˬsha chi Heˍsaˍkeˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lonˉ ma chi htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ သမိုင်း, maˇ k'oˆ k'o သမိုင်း k'oˆ ve le, history, ရာဇဝင် kaꞈ k'oˆ ve le, ရာဇဝင် kaꞈ k'oˆ ve, hpehꞈ puiˉ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn awˬ peuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ a laˇ ve, bvuhꞈ tawˆ liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'aw henˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, ngaˬ hui maˇ k'aˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw po haˉ htaˇ hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ, teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ te tuˬ awˬ pon bvuhꞈ a laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn aꞈ nyi k'o ngaˬ hui oˇ ve aꞈ henˇ yuˬ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ te yaꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ chaw le သမိုင်း professor teˇ g'aˇ cawˬ ve le, Doctor Tanˇ Htawˇ meh ve naˉ, Tanˇ Htawˇ meh ve သမိုင်းသင်တယ်ဆိုတာ မအဖို့ ဖြစ်တယ် k'oˆ ve le. Hpehꞈ taˉ peuˬ ve ရာဇဝင် history htaꞈ henˇ ve k'oˆ chaw maˇ k'aˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve shiˍ aˉ ve kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'o nawˬ k'aˍ leh yoˬ le, k'aˍ leh. K'aˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shu hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la law k'oˆ ve shiˍ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ te ve. G'uˇ suhˍ lo hpehꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ. Yawˇ maˇ te ve maˇ daꞈ ve kanˉ taˇ te. Yawˇ te leh daꞈ leh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve. Chi pa taw hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ tawˆ laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh maˇ te yaꞈ tuˬ leh daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu te yaꞈ taˉ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh, shu hk'e le k'awꞈ te yaꞈ k'o chaw luˬ kuiˉ yoˬ le, chaw luˬ kuiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ k'ai, tawˇ naˇ ve ka naˇ ve 22 ka naˇ 3 awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la ngaw ngaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai puiˉ htawˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la ngaw ngaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'a yuˬ ve ceˇ, hpehꞈ e tcuh ve ceˇ. Hpehꞈ la dawˇ k'o cuˇ yiˍ cawˬ chaw haˆ hpaw piˇ a ve, haˆ jaw piˇ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw chaw peuˇ ca htoꞈ hpuˇ e ve yoˬ. Ca te tuˬ e ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ te ve le, maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ te ve, maˇ hpehꞈ la tehꞈ, maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve aꞈ shiˍ kaꞈ te ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Ngaˬ hui chaw luˬ kuiˉ hpehꞈ ve le, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve, chaw luˬ ma hpehꞈ ve, shu chi hk'e te leh chi hk'e hpehꞈ ve mawˬ a ve kaꞈ chi hk'e k'awꞈ te ve le, chi hk'e k'oˆ chehˇ leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mawˬ a kaꞈ nawˬ te ve le, chaw luˬ paˍ yoˬ, nawˬ chaw luˬ ma yoˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ ve, maˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ ve kaꞈ, chi pa taw chi hk'e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ co ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ g'aˇ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ ngaˬ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ ve mehˍ k'oˆ ve, yawˇ nawˬ aꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a, nawˬ aꞈ te k'o ngaˬ hui aꞈ te luˬ tuˬ ve k'o naˉ, nawˬ hk'awꞈ k'ai ngaˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, hk'e caˇ ca k'oˆ, nawˬ g'aˇ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ piˇ a ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Peˍtruˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve baˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw k'oˆ laˇ-oˬ ve, taˇ te mehˍ, maˇ hpehꞈ g'a mehˍ. K'oˆ laˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, ngaˬ lehˬ k'oˆ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ, ngaˬ lehˬ hpehꞈ hehˉ, hehˉ dawˇ ve le. Hehˉ k'oˆ ve chaw 50%, 50 teˇ hkoˇ teˇ hkoˇ ngaˬ hui awˬ pon maˇ te chaꞈ le, ngaˬ hui maˇ nehˇ naw awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ a ve shu yaꞈ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ, maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui maˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chiˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˇ biˇ ve chiˇ mvuh 105 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ cawˇ la tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ puˍ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ taˉ-oˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ te taˉ ve maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ nyi leh, oˇ ve htaꞈ maˇ g'aꞈ te ve hk'a shuˍ, cawˇ ve daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ shiˉ awˬ ka te hk'a leh haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui yehˇ k'ai leh yaˇ co duˬ co htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ ve hk'e le, shu htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ tuˬ, maˇ cawˇ ve htaꞈ k'o jaw k'ai leh cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ k'o te puiˉ tuˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh uiˍ la heh la ve a shaꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la ve a tehꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui kanˉ te htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve hk'e, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ chehˇ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve, chaw mawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'o nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ chi nyi hteˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ hpehꞈ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ e ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a nyi g'a ga kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve, shaꞈ shaꞈ ma te piˇ maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ mehˍ leh a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon g'a ve htaꞈ g'awˬ nyi teˇ yanˇ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Chiˇ mvuh g'a tuˬ bon g'a ve htaꞈ g'awˬ nyi tuˬ loˍ jaˇ. Chaw mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha bon htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ